Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed if we can solve this problem peacefully. Faithfully yours, we give ourselves. Faithfully yours until the end. To your mission, God, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pabaluan mu kami, pabaluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu, at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi, at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning kalinis-linisan, abayan mu kami. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Apo, ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Danilo and Arceos Aniceta, Michael and Marlon Garcia, Baby David, Doma Manlutak, John David, Carol Mariano, Teresa Bitug, Dionisio Rodolfo Ria, and Sheila Cuenco, Carmina and Jensen David, Juancho and Angelita Roque, David family, Remy Manlutak, Lazaro Santiago, Peter and Aurora Turla, Lito and Mercy David, Bernard and Kanoha Sibug, Kevin and Pam David, Kens and Kay David, Yanaila, Yuna, Kian and Kurt David, Rowen and Tricia Laksamana, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless and Cons Apemuar, Felix and Ellie Dizon, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Feli Hiamizo, Yoli Churubuco, Patricia Icoma, Joan Fusuco, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Roy and Remy Between, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Ingco, Josie, Jack and Jimmy Ingco, Nicolas and Amy Sikat, Sikat Almario family, Bernard and Loida Santos, Francisco Arcelia, Remedios Ocampo, Elena Castro, Irene Cruz, Aurora Francisco Jr., Rosel, Freddy Froilan and Fritz Rose Domingo, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, and Mary Claire Ocampo. Para king makapasubaling kayaduanan ding makatuki: Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Jesus Tayag, Vincent and Joan Thea, Roselyn May, JJ Sermain, Mark and Jenny Sky Between, Al and Liesel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo, Stephanie and Marie Ebuen, Edelberta Bondoc, Policarpio Flores Jr., Edgardo Flores, Aime Puruganan, John Erickson and John Philip Natividad, Michelle Pauline Deirit, Clary Cassandra Mahia, Mary Clo Mahia, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and Mung, David family, Jocelyn Nerozo, Ched Alfonso, Lara Joyce Maglalang, Ador and Glenda Valencia, Bong and Katrina Lagman, Pinas Mendoza, Florencia de Malanta, George and Roth Simeon, Glenmar and Evelyn Mendoza, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungul, Edson and Aiza Lumanog, Erica Lumanog, Romeo and Tita Lumanog, June and Marian de Malanta, Arthur Lalic Jr., Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Alfredo Jr., John Alfred, April and Alicia, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jenina Rivera, Kyle and Jazz Inco, Junior and Jonah Cancio, Dr. Ian Philip Roman, Grace Mercado, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Majel Salonga, Dante and Lani Serrano, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Clay Rembulat, Christian and Kaiselin Gozum, Joseph and Clay Santiago, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Fatima Judith Ruezo, Frances Joy Ocampo, Remedios Ocampo. Para king malagwang kapaldanan ding makatuki, Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Priscilla Aguilar, Orit Obstain, Leonelo Benceslay, Jordana Mesetti, Kate Villa, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Maria Layog, Rowena Manlutak, Betty Romero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Desmond Malik, Jobert Gozun, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Maribel Eniano San Juan, Remedios Bautista, Cherry Cruz, Lina Angeles, Ine Calma, Bobet Salonga, Ruben Cuevas, Ronald Cuevas, Raul and Ralph Bituin, Laylay family, Gilbert Guillermo, Luningning Grace Anicel, Karing Gozum, Ricky Lusong, Jansen Paul Pasion, John Patrick Pasion, Leo and Bel Sitcharing, Frederick Castro, Francis Kiambao, Minerva Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Ernesto Mendoza, Romy Mendoza, Maxine Caballa, Justin Francisco, Felix Dizon, Arsenia Ingco, Josie Ingco, Rain Christine Calma, Betty Romero, Rowena Manlutak, Sian Ashley Mendoza, Antonia Roque, John Johan Thea, Romeo David, Romeo Cancio, Euphrasia David, Romana and Lilibet Ocampo, Raymond Caballa, Reynaldo David, Lorna Gosum, Lydia Bustamante, Justin Baste, Aurora Teng. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Ingco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Norma, Jose, Teodulo, Victor, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Anita, Pablo, Josefina, Reina, Alejandro, Gerardo Bitug Senior, Josefina, Michelle Nulud, Ernesto, Elby, Milagros, Alfonso, Federico Senior, Jose Ocampo, Mateo, Maria, Francisco, Nicasio, Esteria, Nicolas, Erlin, Segunda, Isidoro, Lita, Bernardita, Alfonso, Tito, Lourdes, Bernardino, Hayden, Leonila, Heidi, Leonisa, Catalino, Lamberto, Janet, Aurora, Alfonso, Policarpio, Felicissima, Bernardino, Benita, Pacifico, Cecilia, Roberto, Ronnie, Renz, Rosalina, Ben, Pedro, Paula, Rico, Fulgencio, Jacinto, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Ernesto, Josefina, Dionisio, Benedicto, Angel, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Abel Senior and Junior, Rosita, Bolet, Jerry, Alice, Ronel, Gonzalo, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandra, Rosalina, Villamor Junior, Felisa, Marshall, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Alicia, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Alfredo Sr., Belen, Alfredo, David Jr., Glenn Romer, Erwin Romer Sr., Honorata, Carolina, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Renato, Camila, Gloria, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Lourdes, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminigilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Rafi, Candy, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano, Modesta, Erlinda, Angel, Pedro, at 9 days nang Delardo Parico. At para karing malda king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. 40. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud tayu pung bubuklat ngeni iting maulang panahun ning Kuaresma. 40 aldo ning pamigunam tungkul king Ginu, pamanisi karing kekatamung kasalanan, pamagbalik lub king Dios, pamagbayu king kekatamung sarili, para king ganaka at lugud karing kaparatang tau at king Dios mismu. Kilub na pu niting 40 aldo, mialiwa tamu pu gagawan, manalangin, magpenitensya, mag-ayunu, magsakripisyu, darapat mayap para king metung at metung. Iti ngan anting tanda ning pamainggulut ta karing kekatamung kasalanan, pamanisi karing dewakan a gagawan tamu, at pamagbalik lub king Dios. At ba taya pung aumpisan mitmung kabanalan iting banal a panahun ning Kuaresma, manahimik tamu pu saguli, ganakan ding dakal a kasalanan tamu king Dios at karing kaparatang tau. Anya duan ing pakalulu ning Ginu, sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat king pamidaun kaniting kekatamung banal a misa. Manalangin tamu. O Dios ning bie at Ibpa ning pakalulu, pagnasan mung maging malaya ring sabla mung tawan at mibiebie anting banal mung balayan. Kaniting panahun ning Kuaresma, ipanalangin mi keka, kalagan mu kami king buklud ning maimut ming nasa king dangalan at upaya, king pibandian at konsuelu. Ipayabut mung mabibie kami king bie na ning Anak mu, king pamanyuyu karing kapara ming tau, at king pamiparangal keka, O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu, at kayabe ning pamag-ayunu, kiak kayu ampon lungkut, at gabakan ding pusu yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na ing sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampong binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamag-ayunu at maus kayung pulung. Tipunan yong miyabe-yabe ring memalen, isadya la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang balera, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu pilatan ning altar, at ning pasbul ning templo. Paburen lang tumangis at manalangin, Ginu, malunus ka king kekang balen. E mu ipainpulut ing insultuan da kami at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat, ing Ginu, pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. O Dios ku, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid mu ing atulan mu ku. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. Ginu, pakalulu ka kekaming mikasala, kekaming mikasala. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ing Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalan kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku. Seupan da ka king aldo ning kaligtasan. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Jesus, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, ingatan yung e yu pagparangalan Arapan na ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atyu banua. Anya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa, makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. Ablas sana kayu ning Ibpa yung king lihim manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding hipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. At ing Ibpa yung king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. E yu la pakiapusan ding hipokrita neng mag-ayunu kayu. Papakit da king makalunus la itsura ban kanita abalu da ring tau king mag-ayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nune manimu kayu, manyukle neng mag-ayunu kayu, ban kanita e ra abalu ring tau king mag-ayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. So, umpisan taya pu iting panahun ning Kuaresma king pamangiskus abu karing kekatamung buntuk. Balu yu pu, kanita pang minunang panahun, bayu ya pa meging tau ing Ginu tang Jesucristo at menaral keti king yatu, ring balayan ning Dios ding Israelita, gagamitan da na ing abu anting tanda ning pamanisi da at pamagbalik da lub king Dios. E la mu mangurus abu king kanuan or bubudbud keng buntuk. Nune pandilu da pu talaga ing abu. Kuskusan ding budang katawan, kaybat manyulud lang sakung magaspang, anting tanda ning pamanisi da at pamagbalik lub da king Dios. Oneng mag-evolve ing kaugalian, bandang tauli, e na la manimu mandilung abu, bubudbud da na mu keng buntuk da ing abu. Ya naman pu ing kabaldugan, tanda ning pamanisi, pamagbalik lub da king Dios. Oneng anyang sinulung pa ing panahun, e da na bubudbud. Mangurus nong abu king kanuan, ban kanita pakit da karing tau ing sisisi la pin karing kasalanan da, panahun ning Kuaresma. Ngening pandemya pu, binawal da na naman ing tatalan karing kanuan king metung at metung. Nya mibalik tamu ketang ing abu, mengari niang Ajinomoto, tataktak da nia keng buntuk. Ba da kong e talnan. Pero ya naman pu ing kabaldugan at palage ku masakma ya king ebanghelyo. Ngeni, e ta na di-display keng kanuan tamu kanita, singkaragul abu keng kanuan, e ta pa manimu, e ta lalako, anggang bengi ating abu keng lupa tamu. Ing ebanghelyu, paganakan na ning Ginu, neng manalangin kayu, neng sisisian yu ring kasalanan yu, neng magayunu kayu, neng mamaus ko king Dios, neng mibabalik ko lub king Apung Ginu. Salikut yu, sara yu ring pasbul, ban kanita ikayu mu ating Dios yang makibalu. E na kailangan i-display. So, e mu imibabalik ta ketang dati tang kaugalian, e mu uling utus na ning pandemya, ali pu, bubudbud tang pasibayu ngeni keng bunduk. Ban kanita makasalikut. Ban kanita itamu mu ing talagang makibalu king sisisian tala ring kekatamung kasalanan. At nanu pung buri nang sabian nini ing mibubudbud tang abu keng buntuk tamu? Adua mu pung bage. Ngening panahun ning Kuaresma, sana mimisip kong Dios. Sana isipan ye ing Ginu. Puru ta na pandemya, puru na sakit, puru na kasakitan, puru na kurakut, puru na ring politiku, puru na inagpis, puru na sukalub. Ngeni naman, ngening Kuaresma, sana ilele tala pa reta. Nune misip kong Dios. Ninu ing Apung Ginu para keka? Nanu ya para keka? Nanung gagawan na para keka? Makananu na kang liguran ning Apung Ginu? Makananu na kang tinagkil? Nanu ya king bie mu ing Ginu? Nanu nang gewa na para keka? Makananu na kang liguran? Makananu na kang patawaran? Makananu na kang kakaulan? Makananu na kang bibindisyunan ning Dios a ini king bie mu? E, Among, e ku man aisip ita e. Anya pin ngeni, isipan me, ganakan me ing Dios, balakan me ing Dios, tatak me keng buntuk mu ing Apung Ginu. Ninu ing Dios para keka, at nanung gewa na na para keka? E na puru kasalanan ku, ali, ali. Maski ngeni mung panahun ning Kuaresma, kagising yu neng abak, bayu ko matudtud, misip kong Apung Ginu. Isipan ye ing Apung Ginu, ing ganakan na at pakalulu na para keka. Amen. Amen. Kadua na nita, neng kayi pu, anggang aku sasabian ku ini, ing pusu pa, nang panamdaman na ning pusu. O neng kayi, panamdaman na ning pusu tamu, puru hinanakit, puru mua, puru lungkut, puru hinagpis, puru lua, puru sentimientu, reng kapate, reng ikasabi, e, isipan tamu. Ali pa ngeni. Isipan ye pa mu. Kalinuan ye pa ing pusu. Misip ka pa. Nanung sasabian da reti keka? Nanung babayu da keka? Nanung buri dang pamalak mu karing malilyari keka? Nanung palage mu kareting malilyari keka? Nanung akarapat mu? Nanung pwede mung gawan? Lako mu pa keng pusu, sinawa na ing pusu, papagpainawan me pa, ibili mu ngeni keng utak mu. Pota nanu pang ganakang pwede mung pakit? Nanu pang kayapan pwede mung ibayu keng sarili mu? Nanung agawa mu keng utak mu? Ini pu ing ganakan yu, potang budburan da kong abu king kanuan. E da ko pu kurusan abu kening, nanung aus kanini? Ganuan. Budbud ku mu, ngaku pin parang tak, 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 Ajinomoto. Ing abu karing bumbunan yu, ayta, bumbunan. Mumuna tanda ning misip ka pa kaluguran, kaybat isipan me ing Dios ngening Kuaresma. Amen? Amen. Atin ya pung metung amanung ginamit ing Ginu keng ebanghelyo na paulit-ulit tayang dimdam. Iti ing amanung hipokrita. Hipokrita. Ngana naman yan. Bali pu keng translation na keng Kapampangan, pamagkunwari. Magkunwari. E ka man makanyan, pero magkunwari ka, hipokrita ka kanita. Atin pung linwal bayung translation keng ebanghelyo. Ebanghelyung pangmadla, ebanghelyung pagmasa. Ing ginamit da pung amanu, plastic. Plastic. At palage ku pu, mas makayakma ita, mas makatugma yang translation ita. Anti na sasabian ning Ginu, e ka pa plastic. Ing plastic, marimla ya. Ala yang datang, ala yang salat, ala yang kay, e tutu. E ko pa maging plastic, maski ngeni mung Kuaresma. Magi kong abu, ating salat, ating datang magaspang. At tandanan ku nyang maglutu yang betuteng tugak ima ku. Balu da reng makatua ini. Potang balatan ding tugak. Ang gamitan na, abu. Abu. Kaskasan neng abu ing tugak. Kaybat minsan ya mung, balamu pu ining gagawan na ning abu kekatamu. Lako na ing pamagplastic, lako na ing pamagkunwari. Lako na nanuman hinanakit, nanuman wa. Ban kanita, maging tutu, misip ko pa mung Dios, at misip ko pa. Amen? Amen. Tauling kwento. Minsan i Ana, mamialung ya mamialung, neka nge kilub pisamban, pepalwalan de. Keta ka pa kilwal pisamban, ngara kaya. So, nekalungkut, linwal ya i Ana king pisamban. Yang dili na makalukluk ya king patsu. Kabira-bira, ikit ne i Jesus. Ikit ne ing Ginu. Atyu ya naman kilwal pisamban. Lepitan ne. Ginu, ngana, nananu ka keni? E wari ka, dapat keta ka kilub. Mamaus kila ring tau keta ka kilub. Ot atyu ka kilwal? Ngana ning Ginu, aku man, pepalwalan da ku e. Aku man, pepalwalan da ku. Uling magsasaplastik la ngan ding king kilub. Talakad tamu pu. Nung apansin yu pu, nanding umpisa na ning misa, balamu liktawan tayang pamanisi. E taya pisyag ing magkumpisal ku, Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Ali pu. E ke pu akalinuan. Ngeni yang parti, ing pamangiskus, pamamudmud abu karing buntuk tamu, ing pamanisi. E tamu sabian, pagkumpisal ku, ali pu. Kapamilatan da reting abu, papasyag ta king Ginu, Ginu, sisisian ku ring kasalanan ku, wasan mu ku karing kasalanan ku, lako mu nanuman plastik king bie ku. At paburen mu ngening Kuaresma, ika pa mu ing isipan ku, Misip kung Dios at misip ku naman. Manalangin tamu. O Ginu, panuanan me ing palpikasalang manyawad king kekang kapatawaran. Dening kakung balayan, dening kakung parokyanos, dening anak nang Santiago, o Ginu. Sisisian da la ring karelang kasalanan ngening kaurasan. Anyaduan kung bendisyunan mu la at ingatan at panuanan, bendisyunan mu la ring sablang tanggap kaniting abu. Gampanan da sana iting panahun ning Kuaresma, anting pamagsadya king tula ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na kayu, at king pangapatawad da ring kasalanan yu, idala na ko sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung makisabi kaya, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Itang ngan pu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianung makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Edison Manugid, Rona Magtoto, Aija Dominic Layug, at para pu king kapatad tamung masakit, si Ian Ashley Mendoza. Para pu karing sarili tang intention, para karing anak tamu, para karing familia tamu, para pu karing kasalanan tamu, para king pamagbayu king bie tamu at ding familia tamu, para king pamisasanmetung tamu ngan, ba tayang parating isipan ing Dios at parati ta sanang mimisip. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu la at luban mu ke isipan at pamiisip. Ika mu sana ing ganakan mi ngening Kuaresma, ngening daratang a aldo, at sisian mi la ring kasalanan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a darala mi arapan mu, pakiabe mi ing kabilugan ming kapagnasan sumisi at gawang dapat-dapat kapaglarinan a makapagbayu keka at karing kapara ming tau. Dapot balu mi ing ala keng sikanan nung ala ka. Ipaintulut mu ing sakripisyu ning kekang Anak, alilan nang sikanan ing kekaming kainan, king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan, king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan, king pamikatulad mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, ikatula mu ing kapibabatan at parangalan mu ing kayapan mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Anti banua, mipamintuan ing lub mu. Kanan mi king aldo-aldo, e mu kekami ing aldo ngeni, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you. Kapayapan pu kekayu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kababaluan, pakisabi pu karing katubale yung e pa mekasimba, atin ta pa pung misa potang alas 5:30 ngening gatpanapun, potang pung 5:30 ning gatpanapun. Kaybat, bukas pu retang regular misa ta nang pung Domingo. Okay? Kaybat pu, obligadu tamu ngan, e ya pu assignment ini, obligadu tamu ngan, itamu atyu na keng edad, itamu alang kapanamdaman, itang e naman masakit, obligadu tamu pung mimiwas balang Biyernes king karni. Sabagay, e tamu maniwasan ing karni, masakit talagang sasaling karni ngeni, e ka man makasaling karni. So, ing gawan tamu pu, mimiwas namu king nanuman manyaman, mayumu, makataba, ampong makatas presyun. Okay? Mimiwas ko pu kareta. E man ngeni, dapat aldo-aldo mimiwas ta kareta. Pero ngeni pung Kuaresma mu ngan, balang Biyernes. Kaybat mag-ayunu tamu pu, buri nang sabian, mag-fasting tamu, mimiwas tamu, nanuman marok a isip, nanuman mainanakit, nanuman mua, nanuman pate, nanuman kai. In short, maging ko pung maganaka ngening Kuaresma. Maganaka king sarili yu, maganaka karing aliwang tau, at maganaka king Dios. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. O Dios a Ibpa mi, antabayanan yu pu balang pamiisip mi. Ban kanita ika mu ing laman ning isipan mi at ning pusu mi. Ing ganaka mu at pakalulu mu kekami, ban kanita saupan mu keng magbayu, O Ginu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, minsan pa pu, pasalamatan ta la ring kekatamung choir, ding media, reng gamung mig-serve, lectors, commentators, deng MDC, deng Knights ampo Maidens, ampo pu reng Martyrs Group Minyalud. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan king pamanagun yu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.